Presiden ini tewas ditembak jatuh ketika sedang menaiki pesawat jet pribadi. Juvenal Habyarimana merupakan presiden dari negara Rwanda, sedangkan Cyprien Taryamira merupakan presiden dari negara Burundi. Keduanya tewas ketika menaiki jet pribadi dari presiden Rwanda itu, yang mana ditembak jatuh di wilayah udara dari negara Rwanda pada tanggal 6 April tahun 1994. Pesawat jet tersebut mengangkut dua presiden dari negara itu.